Yeile vaenga le taua. Ole mtaupulea na fai el malo. Ole tau finga le seleni ave fasaleanga numela lua. O se makua winga le popoi. Le mafofau. Soli kulafongo, soli favae. O tunu demokrasi. Po lea le langolango por ke o ni tangata I se vaenga whao whai. E sa o kaofi I o selinga kaka. E sa le mele o ngā whaingi ni tūlanga whailonga tangata. E sa fo I whailonga tangata I tūlafono le tua. A sa mo le tunu na whawai I le tua. O lela, e le manofo le tātou vaenga e le mta upulea. A le whaima luinga le malo, o ka ngaka nge kula I mai le malo, o ka ngaka sori kula fongo, whaime whapiko. Mai e leai se avalinoa, la ko ke kao fia ai, se lenia se nu upo se I tu malo. E longi la ko kupe. Nga le paua le mele e la ko kifaya. O le whaasoa I tangata. Mai e whaasoa te tau. Ai leo le whaasoa le te tau. O le mela lea, e tau te lea le ave al mtau pune I whaamsinonga. E le leo nga ave le whaamsinonga. Se au mai ai se whaiunga le whaamsinonga. E le whaunga se o le paua. Ma ka ofi ai, a ka ofi ai sa langa le mga or kai e o mai e whasale anga lua e ifo I ala auki na me la ifo I fua e o se makua mea piko siling o vai lea ukula mai I la kungu ulu ngei o Samoa mai mako ke le kalia e angi winga le popoi whapengei e whai e se kai o malolo ngei o Samoa